Parte de lo que verás en el siguiente video. Pues el desgaste. ¿Saben? La diferencia entre una y la otra. Comienza a tocar levemente el rotor y suena cuando se frena. Que corre el intro. Ladies and gentlemen, the countdown has just begun. Are you ready? Bueno, mi gente, bienvenidos a otro video. En este video les voy a estar mostrando cómo cambiar las pastillas o pads. Dejamos un comentario abajo cómo se llaman desde donde estás viendo este video para saber cómo se llaman las pastillas. Te voy a dar una foto aquí ahora en pantalla para que sepas de lo que estoy hablando. En este caso específico voy a estar haciendo el trabajo en una Mitsubishi Outlander Sport, o como se le conoce aquí en Puerto Rico, ASX. Esto viene siendo desde el 2010 hasta el presente. Viene siendo el mismo procedimiento, las mismas piezas a ser utilizadas. En este caso en específico no voy a cortar ni a cambiar los discos o rotores debido a que están en buenas condiciones. Les voy a enseñar ahora más adelante pues, que están en buenas condiciones. No se te olvide, suscríbete al canal, dale a la campanita que está al lado derecho de tu pantalla, al lado derecho del botón de suscribirte. Si no le das a esa campana no vas a recibir notificaciones de los nuevos videos. Dale like al video si te gustó. Si tienes alguna duda o pregunta, me deja un comentario abajo. Y si no te gustó el video, dale un dislike, dedito para abajo, y me dejas saber en los comentarios abajo por qué. Al igual que comparte los videos con tus amistades. Y si ves alguna herramienta en los videos míos o alguno de los equipos que yo utilizo para grabarlo, abajo en la descripción vas a encontrar enlaces para todos, para que puedas comprarlos. Bueno, mi gente, lo primero que vamos a hacer, vamos a inspeccionar el disco. Como pueden ver, este disco está en buenas condiciones. Le estoy pasando la uña, no se engancha la uña en nada, no se encaja la uña en nada. Te voy a dar una foto ahora en pantalla de cómo se ve un disco que está dañado. Si el disco está como el de la foto, no podemos cambiar los pads o pastillas, debido a que si lo cambiamos, no va a tener un frenado correcto y puede también causar ruido. Pero lo más importante es que estás poniendo en riesgo tu seguridad debido a que no tiene un buen contacto la pastilla o pads nuevos con la superficie del disco. En este caso, como la línea del aceite hidráulico de la pinza está arriba, yo voy a soltar solamente este tornillo nada más, que se ve aquí, para entonces levantar la pinza y cambiar las pastillas o los pads. Acuérdate, déjame un comentario abajo cómo se le dice a las pastillas, a las pinzas, perdóname, a las pastillas, a los pads, desde donde están mirando el video. Por cierto, estos son cerámica para evitar ensuciar el aro. Los aros, pues cuando se utilizan las pastillas más económicas, sueltan el polvillo ese negro y ensucian todo el aro. Como en ese caso, ese aro que es gris. Bueno, mi gente, en este caso específico, esto viene siendo una 14. Como ya les dije, voy a soltar abajo, como les mostré ahorita. Quiero explicarles, esto es la pastilla, como la podemos ver aquí. Esto es lo que vamos a estar cambiando. Cuando tú compras las pastillas nuevas, en este caso pues llevan esta zapata o como se le conoce en inglés, shim. Estos son los que van a sujetar
las pastillas, y además de sujetarlas también van a ayudar a mantenerlas en el sitio cuando la pinza está descomprimida, para evitar que haga ruido. Y te traen un sobrecito de Moly Loop, de lo que viene siendo una grasa que es específica pues para estas partes, debido a que también si no se lubrican pues puede causar ruido también. Entre estos pines hay que lubricarlos con una grasa que es a base de silicón, pero como pueden ver estos están ya bastante lubricados, que no le hace falta que se le aplique lubricación nueva. Al igual que, recuerden, esta superficie yo le pasé la uña. Esto no lo podemos tocar con las manos porque contaminamos la superficie, y después tenemos que entonces utilizar el limpiador para partes de freno, y si no lo tienen a la mano en ese momento pues se van a complicar la vida. Y realmente para este trabajo no hay que tocar esto para nada. Aunque le pasemos la uña así por encimita, ya sabemos si está bueno el disco o rotor o no. Ya solté la pastilla abajo, el pasador de la pinza. Ahora lo voy a subir. Tengo que buscar ahora la herramienta que se utiliza para comprimir el pistón de la pinza para adentro, debido a que como ya está tan afuera, porque las pastillas ya están gastadas. Vamos a sacar una pastilla para que vean pues el desgaste. Ya ven, nada de diferencia entre una y la otra. Volverla a poner en su sitio ahí. Mientras tanto tengo que buscar ahora esa herramienta para comprimir el pistón. También podemos comprimirlo con los dos pasadores puestos. Vamos a ponerlo para atrás. Con los dos pasadores puestos, acuérdate que ya yo quité uno mete por aquí un destornillador y se le hace fuerza. Se le hace fuerte. Se le hace fuerte. Toma acá la lámpara esa. Y la lámpara se fue a la Polonia. Se le va a hacer fuerza aquí. No se toca el disco, no lo toquen. Van a tocar esta pastilla de adentro. Esta pastilla, la de adentro, aquí. Por aquí con el destornillador se le hace fuerza y se puede comprimir el pistón de la pinza. Bueno, mi gente, esta es la herramienta, pero yo hice un video específico de esta herramienta. Arriba a la derecha en tu pantalla te va a aparecer el enlace, al igual que abajo en la descripción, y al final del video vas a encontrar los enlaces para que veas el video que hice acerca de esta herramienta. Ya este video pues va a quedar un poquito largo, por tanto voy a obviar la explicación de esta herramienta. Es bien importante que veas ese video para que tengas toda la información sobre la herramienta, sobre cómo utilizarla paso a paso y las precauciones que tenemos que tener al utilizar la misma. Casi flat, ya estamos, ya está. Ahora le damos hacia atrás a la herramienta, sujetamos la pastilla vieja, sacamos esto y ya está ya listo.
Ahora voy a tener que utilizar este limpiador de partes de freno porque si se fijan, mira, toqué el disco. A ver si me queda porque yo usé la otra vez bastante. Limpiar por lo menos hay un poco. Está bien, eso es suficiente. Yo no voy a tocar eso más nada. Entonces, para que no nos confundamos, mi gente, vamos a sacar las zapatas o los pins o los shims, como que dejamos un comentario abajo tampoco para saber cómo, digo, dejamos un comentario también abajo para saber cómo ustedes le llaman a esto. Vamos a ir sacándolos uno a uno para intercambiarlos. Si te fijan, los que yo aquí son estos, que van de lado a lado. Me está entrando una llamada, déjame detener el video. Esto va así. Si se fijan aquí, en algunos casos va uno así puesto aquí y otro abajo, no van unidos por este puente. Por eso le estaba diciendo que presten atención. Yo sé lo que tiene eso, nene. Ok. Sacamos el. Ok, mira. Son dos de cada lado. Si te fijas, la pastilla de atrás, mira, esta pastilla está más gastada aún. Mira para allá, ya estaba en las últimas. Esta guagua, yo sabía que necesitaba cambiársele las pastillas porque empezó a hacer un sonido, y es que esta partecita que usted ve aquí comienza a tocar levemente el rotor y suena cuando se frena, o cuando se va bien lento hace ese sonido. Por eso yo supe que yo pues me percaté, supe que tenía que hacer el cambio. Déjame verificar cómo está el disco atrás. Mira, le estoy pasando la uña y está perfecto, no le pasó nada, todavía está perfecto, o sea, no hay que cambiarlo. Mira la diferencia entre las pastillas. Ahora bien, lo que le estaba comentando, ahora tenemos que identificar a ver si estas dos pastillas que pertenecen a un lado son idénticas. Tenemos entonces que buscar aquí en la bolsa de las zapatas el pin este que les enseñé. Buscamos la zapata vieja, las ponemos una al lado de la otra y por ende eso va allá arriba. Mira, aquí donde está marcado. Eso es lo que vamos a hacer ahora. Vamos a proceder a, miramos cómo va puesto así. En este caso en específico vamos a ponerlo exactamente igual, que sería así. Ya está acomodado. Vamos a comparar los dos. Están puestos ya. Ya tenemos listo esa pinza, digo, esa pastilla. Sigo diciéndole pinza. Entonces ahora vamos a quitar la primera zapata, mírala aquí, y vamos a acomodar la nueva. Esto está hecho para que mantenga la pastilla, pero a la misma vez también aquí esto es así aniquilado y es liso, y aquí es que va a correr déjame buscar la pastilla. Aquí es que va a correr esto. Aquí, ¿ves? Aquí es que él va a correr hacia frente, hacia adelante y hacia adentro cuando se apliquen los frenos. Vamos a colocar la primera zapata o el primer shim. Se
pone primero de al frente y después hacia atrás. En este caso en específico, mira, les voy a enseñar aquí cómo se va a poner. Es de aquí, jalamos primero de atrás hacia el frente y sale. Ya está. De atrás hacia el frente, digo de frente hacia atrás. Lo ponemos, ya está puesto también. Ahora procedemos a poner la pastilla de atrás. Vamos a primero a acomodarla arriba. No veo porque como estoy filmando esto, estoy de esta manera, no veo absolutamente nada. Ahí está puesta ya está puesta. A ver si en efecto ya está puesta. Ahora procedemos a ponerla de al frente. Recuerden no tocar tampoco el área de contacto. Ponemos abajo primero y después ponemos arriba. Ya está puesta en las dos. Aquí, como tenemos un área de fricción aquí en la pinza, que es metal con metal, le voy a aplicar un poco de lubricante para evitar que cree ruido. Ya puedo entonces nuevamente bajar la pinza. Bajo la pinza. Entonces le ponemos el pasador. Le voy a dar un par de vueltas, entonces voy a mandar a que presionen el freno a mi ayudante. Vete y aplica el freno. Frenas y lo sueltas. Frena otra vez. Frena varias veces hasta que se ponga duro. Ahí ya, suéltalo. Te puedes bajar. Mi gente, recuerda, hay que utilizar gato, perdóname, hay que utilizar torres o soporte cuando tenemos los vehículos levantados. Yo le dejé el gato puesto y tiene puesto una torre más atrás. Y damos por terminado el trabajo. No voy a mostrarles poniendo la goma para atrás nuevamente porque pues es algo bien obvio. Y al principio ya mostré cuando la quité. O sea, no hace falta que les tome tiempo de más a ustedes. Ya vieron el proceso completo. Y pues nada, mi gente, recuerda, suscríbete, dale a la campana que está al lado del botón de suscribirte. Si eres nuevo, si no eres nuevo y ya estás suscrito y no le has dado a la campana, asegúrate de darle a la campana para que reciban las notificaciones de los nuevos videos. Comparte los videos con todas tus amistades, eso es de gran ayuda, así como los canales crecen en YouTube. Si deseas hacer un donativo, pues abajo en la descripción El enlace. para el PayPal me. Si quieren hacer un donativo directamente y ser un patrocinador de mi canal, al igual que si usan los enlaces abajo y compran algo, yo recibo una pequeña comisión. No te cuesta nada a ti, te cuesta exactamente lo mismo que si lo compraras sin utilizar mis enlaces. Dale like al video si te gustó. Si no te gustó, dedito para abajo, me dejas saber por qué. Y nada, mi gente, como siempre, ensúciate las manos y haz lo posible. Nos vemos en el próximo video. Bye.